tere hommikust jälle siin köögi laua taga. Ma ei tea, mul on siuke tunne, et kõik mu videod hakkavad siin laua taga. Võib-olla mitte, ma ei tea, aga mul endal siuke tunne. Täna on jälle esmaspäev. Ma ei tea, kuidagi sattun niimoodi, et vlog algab esmaspäeval. Muidu ma võib-olla oleks see nädal mingi teine päev alustanud, aga kuna täna on Sonja 9 kuu sünnipäev, siis ma tahtsin seda jäädvustada, nii et ma teen tänase päeva ka ikkagi vlogin sisse. Et ma ei viitsi hakata heietama, et issand, kuidas see aeg nii kiirelt läheb, et noh, tagasi mõeldes ma tean täpselt, kuidas see aeg on läinud. Ja täna, mis meil plaanis on, et peame Tripoliga minema esiteks kõik kolmekesti jalutama, sellepärast, et ma ärkasin 3 minutit enne 7 ja vaatasin, et Sonja istub oma voodis ja mingi susserdab seal selle lapi jänesega. Ma ei tea, mis kellast ta üleval juba oli, aga ta oli täiesti vaikselt. Et ma ise ärkasin üles ja mõtlesin, no vaatame, kas ta magab, et kas ma saan Tripoliga minna või muidugi ma ei saanud, sest et ta ei maganud. Nii et peame kõik koos minema kolmekesti. Ja siis mul on siin juba melon lahti lõigatud. Pean tükkideks lõikama ja panema koossi. Siis ma tahan teha tortillasid. Ma teevad külalised siis täna. Või noh, nagu mu vanemad, võib-olla õdelastega, võib-olla vaatab, kes, kuidas, mis kell tulevad. Noh, vanemad tulevad kindlalt, see on kindel. Ja siis ma pean minema tordile järgi ka, kell 2 vist. Et ma arvan, et ma panen Sonja vankrisse ja lähen käin ise autoga ära, et ma algus mõtlesin küll, et lähen käin jalgsi ära, aga noh, et ta magab vankris. Aga vist mitte. Äkki käime Tripoliga ära. Tripoliga oleks ka see päris hea jalutus. Vaatab, oleneb, mis kell vanemad tulevad. Et ma jätan neid siia 8 tunniks ja mingi üksi chillima. Vot. Aga praegu saime hommikusööki üle pika aja mingid võikud. Ma ei tea, ma kunagi fännasin võikusid, nüüd ma üldse nagu ei ole võiku inimene. Nagu munapeekoniga ikka on see õige hommikusöök minu jaoks. Ja siis vaikselt hakkame tegutsema. Vaatan, kas panen Sonja kandekotti või vankresse, kui lähme õue. Tegelikult õues oli üldse nii külm, ma ei tea, miks mul see kapuuts peas on. Aga tulime ikkagi vankriga, sest et kui Sonja on kandekotis ärkvel, siis ta on siuke rahutu, tahab liikuda, vahtida, aga siis ta näeb ainult mind. Ja see talle vist ei sobi. Nii et kuigi vankris ta istub ka nagu hull kukupai, aga noh, ta näeb nagu asju rohkem, ta saab vaadata. Et sellepärast on ta ilmselt rahulikum. Kandekotti ma muidugi võtsin, algus ma panin ta sinna sisse, aga see on nüüd seal vankri all. Nii et vaatame, teeme väikse ringikese. Sest jah, magama ta praegu ei pea. Ma arvan selleks, kui me koju jõuame, siis ta peaks tegelikult magama jääma. Nii et teeme ringi ja lähme tuppa tagasi. Ma olen siin natuke juba askeldanud, panin laua valmis. Ma tean, et tulevad alles tegelikult 3 paiku, noh peale Sonja 2 tund siis. Esimese une ta on viimasel ajal mul teinud süles. Ma olen seal toolis olnud, IKEA toolis istunud, kiigutanud teda, sest et ma ei tea, voodis ta kuidagi ei jää magama. Tal on nii palju muud tegevust, et ta seal susserdab ja ronib ja kõike ja magama ei taha jääda. Küll aga vankris ja kotis ja niimoodi nagu jääb küll. Aga
ja siis ütlesin, ma külalistele teen siis tortillasid, kui nad tulevad. Aga praegu kell on 11:30 ja tegelikult tahaks ju ise lõunat süüa. Ja ma teen jälle seda pokepooli, aga natuke teistmoodi ja see tuleb täiega hea. Et ma näitan siis teile ka. Vaja läheb siis riisi, mis mul on siin juba keedetud valmis varem. Siis on krevetid ja oad võtsin sulama. Sojakaste, porgand, rediskurk, muna keedetud ja natuke majoneesi läheb ka. Ehk siis mis ma teen? Ma lõigun kurki, porgandi ja redise ära, siis selle muna koorin ära ja ma panen ta tassi sisse. Ma panen tassi sisse hästi natuke seda sojakastet ja siis ma veeretan seda siin sees ja pärast see sojakaste, mis üle jääb, selle ma skallan peale. Ja krevetid ma praen läbi. Tegelikult on vaja veel küüslauku. Küüslauk on siin. Ja tegelikult on mul veel ka tšillikaunad. Et sellega praen läbi ja oliiviõliga. Ja panengi kaussi ja väga lihtne. Ja kes mäletab sellest videost, kus ma siis tegin seda pokebowli, mul jäi ka... Ma näitasin ka oma nädala tellimust ja mul on ikka veel see Red Bull alles. See on see uus Red Bull. Sellest on möödas, ma ei tea, mingi 3 nädalat vist. Ja ma pole seda ikka ära joonud. Siin siis praevad need, praen ühelt poolt ja teiselt poolt niimoodi nii-öelda pruuniks, kuldpruuniks ja siis lisan siia ja ongi valmis. Riisi alla ma panin hästi väikse törtsu majoneesi. Ja siis muna tuleb ka veel siia. Tõesti vähe seda sojakastet. Selline soisöökaus siis, nagu näha, siis siin on seda sojakastet ja panin veits riisi peale ka. Väga hea, isuäratav, värviline ja tervislik. Issand, täna on nii hea ilm, et ma juba tahaks õue minna. Aga mõtlesin, ma enne näitan teile, siis millest ma neid tortillasid teen, kuna nagu, kui ma hakkan neid pärast reaalselt tegema, siis ilmselgelt mul on vanemad siin ja mingi hull möll käib ja ma ei hakka nagu seda kõike filmima ilmselt või rääkima vähemalt. Nii, mul on hakkliha. Palju siin on? 400 peaks olema. 600. Ma arvasin, et see on 400. Siis on mul... Vaata veel külmkapist, mis siin veel on. Kus see juust on? Siis mul on seda cheddari juustu. Ja jääsalat, kurk, tomatid. Siis mul on natuke seda burgerikastet, mis ma panen ka sinna. Ja punane sibul. Punane sibul on must have. Ja siis on need keskmised tortillad. Ma siis teen nii, et ma teen valmis selles kausis, juba maitsestan ära selle hakkliha kõik ja panen iga tortilla peale siis mingi portsu ja siis panen panni peale ja niimoodi praebki ära see tegelikult see hakkliha. Appi, kui hea ilm on. Kui hommikul oli siuke natuke krõbe, külm, et ikkagi kindad panin kätte, siis praegu on nagu nii soe. Ja jalutame siis tordil järgi. See on siis seesama tee ja lähen samasse kohta, kus kõik need 9 kuud, aga jalgsi läksin ma sinna veel 3. kuul,
Sonja 3. kuu sünnipäeval ja seal ta hakkas poole teid veel kisama, nii et me pidime tagasi minema ja autoga pärast läksin ikkagi tordile järgi, aga nüüd ma olen veendunud, et saame selle jalutuse tehtud. Ja nagu ikka, Tripoli on meiega kaasas. Miks Tripoli on ka üks põhjusi, miks ma otsustasin, et lähme jalgsi. Et saab jalutatud temaga ja päris pikka ringi. Sinna on kodust meil umbes 3 kilomeetrit, natuke peale, tagasi ka 6 kilti. Võinat ja selle aja siis Sonja magab. Ja see on nii hea tee, siin pole mitte ühtegi kiviklipu. Nagu kui kõik teised teed on veel sellest talvest täis seda kiviklibu, siis siin, kuna siin ei ole ühtegi maja, nagu te näete, siis seda pole ka hooldatud ilmselt talvel. Selles mõttes ei ole hooldatud, et ei ole nähtud vaeva, et panna siia suula, lisata suula või kive, sest keegi ei jalutanud siin. Ja isegi kui jalutas, neid oli nii vähe, et küll nad siis hakkama said. Ja päris pikalt on siin mööda seda teed minna, aga mõnus kergliiklustee, kus jalutada. See on siis selline rajoon, kus on tee otsad on tehtud, aga ühtegi maja ei ole, kui siis ainult seal kaugel, kus see valge silt on. Ja see tee läheb päris pikalt. Ehk siis varsti kõik see plats on täis ehitatud ja see mets on maha võetud, mis siin iseenesest on nagu natuke nukker. Aga mis teha? Inimesed tahavad ehitada ja elada kuskil majades. Kastad paad ka või? Võib-olla. Uda. Külalised on ära läinud ja ma andsin Sonjale, et ta sööks ise putru, sellepärast, et mul oli vaja vanni vett panna talle ja see on siis tulemus. Õige aeg vanni minna. Ma olen nii väsinud omadega. Täna oli päris palju askeldamist ringi igal pool, nii kodus kui ka väljaspool kodu. Sonja juba on maganud umbes tund aega ja siis hakkan siin neid nõusid panema ära. Et kui mul poleks nõudepesumasinat, ma ei viitsiks elu sees külalisi võõrustada. Aga see teeb elu palju lihtsamaks ja meeldivamaks kogu selle protsessi. Homme on meil ka mega kiire päev. Hommiku 9:30 on juba arst ja siis kuni kella 3-4 oleme jooksus igal pool. Igatahes vaatame, palju ma jõuan homsend näidata. Oleme jõudnud perearsti juurde. Vist ma ei ole rääkinud varem, et me tahtsime perearsti muuta ja läksime siis mehe perearsti juurest minu perearsti juurde üle. Alguses me läksime mehe oma juurde, sellepärast et ta lihtsalt meile kodule lähemal, aga kuidagi mõistsime mõlemad, et meile ei sobida nagu lapse puhul, et mehel ja mehe ema ja kõik teised sugulased, kes käivad tema juures, nad on hullult rahul temaga, nagu on hea, aga lapsega kuidagi ja tundsime, et ei, me tahame teist ja minu perearst on tõesti hea ja ta on olnud mu õelastega ka ja nagu väga kompetentne ja väga tore, et sellepärast me tulime üle ja õnneks ta võttis meid, kuigi ta vist peaks varsti minema pensile, aga võib-olla ei lähe ka, võib-olla lihtsalt vähendab oma koormust. Et jah, vedas selles mõttes, et saime vähemalt mõneks ajakski
parema perearsti juurde. Eilsest kevadisest ilmast pole mitte midagi alles täna. Käisime perearsti juures ära, mõõtsime, kaalusime, andis verd. Sain ka uriiniproovi tal täna hommikul võetud ja õnneks see kogus sobis. Nii väiksest lapsest ei tule väga palju pissi, aga õnneks ühesõnaga jah, piisas sellest. Praegu me jalutame siin Liivalaia tänavalt ja kes teab, siis kunagi oli siin hoiupank. Kas keegi üldse mäletab sellist asja nagu hoiupank? See oli enne Hansapanka ja enne Swedbanka ja enne kõiki neid. Ja mu ema töötas seal kunagi ning nagu 90-ndatel oli see täiesti okei, et laps, mingi 5-aastane laps teab panga uksekoode, et minna sinna sisse, puhkeruumi ja oodata oma ema. Tänapäeval never ei tuleks selline asi kõne allagi. Aga jah, kuna Sonja peab magama nagunii oma esimest tund praegu, siis isa tõi, me sõitsime vanemate juurde hommikul, võtsime isa ruttu peale tee pealt ja siis ta viskas ja siis me vahetasime kohad. Mina võtsin Sonja vankriga autost välja ja isa sõitis siis tagasi koju. Ja nüüd ma lähen siit jalgsi, et õnneks siit kesklinna polikliinikust vanemate juurde ei ole pikk maa. Täpselt see jalutus, mis Sonjal vaja ongi uneks. Ja siis juba kiirustame muusikutundi. Ja täna ma neid rahvariideid ei lähe proovima. Mulle saadeti sõnum või tähendab e-mail, et plaanid muutusid, et täna ikkagi ei sobi, et neljapäeval saab minna. No siis lähen neljapäeval. Jälle mina siin õues. Eelmine klipp oli ka, kus ma jalutasin õues vankriga. Aga sellest viimasest klipist on möödas juba mitu tundi. Vahepeal jõudsime ära käia muusikatunnis, siis käisime kodust läbi, ma võtsin peale mähkimislaua, mis ma olin kokku pakkinud ja see ootas uut omanikku. Ja nüüd see uus omanik saabus, võttis ära selle. Ja siis chillisime natuke ema juures, sõin seal, Sonja sõi ja nüüd me oleme õues juba olnud, ma ei tea, mingi 40 minutit. Ja peaks veel olema, ma arvan veel 40 mintse vähemalt. Et jah, tänane päev siis nihkub tunni võrra pikemaks, kuna selle arstil käigu pärast Sonja esimene uni läks nii hilja peale. Ja ta magas päris kaua, ta magas tund 10. Ta jäi natuke peale 10 magama ja ma küll panin ta autosse siin vanemate juures ja siis ta tegi nagu silmad lahti ja siuke tunne, et ta isegi nagu ringutas, et ta hakkaks ärkama, aga tegelikult ta jäi uuesti autos magama ja magas siis, kuni me jõudsime Viimsisse. Ja seal ma pidin ta üles äratama. Et jah, siuke päev. Vahepeal saime siis nad analüüsi vastused teada. Perearsti õde ja helistas. Ütles, et muidu oli kõik nagu hästi, aga uriiniproovis siis oli mingid leukotsüüte, tundus liiga palju olevat. See võib viidates sellele, et põletik on, aga samas minu meelest, kui nagu põletik on, siis peaks olema palavik. Aga Sonjal ma ei ole tähendanud, et tal palavik oleks. Muidugi me ei ole ta kraadinud ka niisama heast peast. Aga võib-olla siis täna peaks vaatama, kuigi tema tuju ja söögisu ja kõige nagu muu selle arvelt ma ei ütleks, et tal palavik on või et ta tunneb ennast halvasti. Et võib-olla, ma ei tea, kas nagu hammaste tulek võib põletiku näitaja tekitada. Ei tea, igatahes me peaksime nüüd minema apteeki, ostma uue potsiku selle uriiniprooviks. Tegelikult mulle pakuti, et tulge võtke siit, aga ma ei viitsi sinna minna, et mul on kergem kuskil apteegis käia, kuigi see ei tundu ka nii kerge. Nimelt me siis alutasime ühte apteeki, Euroapteek. See on üks mõttetamaid apteeki üldse. Midagi oli veel seal ükskord, mida ma otsisin apteegist ja siis Euroapteek, aga meil ei ole neid. Nagu, mida teil üldse on? Ma ei tea. See on kuidagi kõikidest apteekidest kõige närusem. Või ma ei tea, mulle isiklikult nagu ei meeldi see.
Igatahes, siis lähme teise apteegi kuskile otsima seda topsi. Me oleme nüüd kodus tagasi. Ma ei mäletagi, mis ma viimati filmisin või mis ma rääkisin teiega. Mul tuli sõnum, et teie pakk on saabunud ja see oli siis see Sheini pakk. Ma midagi erilist ei tellinud. Siin on mingi juhe iPadile. Ja siin on mingi, ma ei tea, mis see seisegi on, mis ma tellisin. See on vist see, et USB ja mis on mingi C-plug, et nagu konverter nii-öelda. Ja siis juukselõpud. Ühed väiksed, 2 suuremad. Vaatame, proovime. Ja muide, praegu on mul ka Sheini riided seljas. See on see pusa nendest dressidest, mis oli. Ja seda te ette vist varem näinud. Ja siis näitan seda ka. Koera. Okei, kumb panen teid? Siin äkki. Need on siis need retuusid. Need on hästi kõrge pH-ga, mis on nagu mõnus. Sporditopp ka praegu. Ja sellised. Nad on päris paksud. See on siis täispikad. Et jah, nad on päris paksud, väga head. Sellise külma ilmaga praegu. Aga lähme tagasi nende juukseklambite juurde, nii. Selline, mingi fancy ja siis on mingi heledam. Selline, vaatame, kui hästi nad mu juuksed hoiavad siis. Okei, väga hästi hoiab ikka. Jep, väga hea. Need väiksed. See on nii palju. Ma mäletan üldse, et ma neid väikseid tellisin. Proovime seda väikest siia. Väike hoiab ka väga hästi. Et on isegi parem vist. Mul ei olegi nii suurt vaja. Mul ei ole nii palju juukseid, aga kui nad pikemaks kasvavad, mida nad siin tasapisi teevad, siis kindlasti saab seda kasutada. Aga praegu ei vist jah. Need on väga hea. Tavaliselt panen see kotti kaasa, siis on kindel, et ei unune maha. Aga me oleme kodused täna. Kell on juba 5:30 ja chillime vaikselt. Süüa ma ei hakka tegema täna. Teen homme lõunaks, siis on värske toit, teen pastat ja lihtsalt oleme, kuni Sonja läheb magama. Mu viimase aja patustamised on olnud jäätis. Ma ei tea, õhtuti kuidagi tuleb see mingi snäkiisu, aga mul ei ole snäkke. Ja mingi nädal tagasi umbes vist ma ostsin mingi seal mesikäpa jäätise küpsiste tükkidega või midagi sellist ja see oli päris hea. Ja selle ma sain ära mitme õhtu peale. Ja siis, kui ma tegin uut tellimust, ma mõtlesin, et ei tahaks midagi head veel. Et jäätis oleks kodus. Ben & Jerry's jäätistel oli mingi hea hind ja siis ma tellisin selle, see on mega magus. Siin on nagu konkreetselt šokolaaditükid nagu mingid. Ma ei tea, see ei ole nii hea kui see mesikäpa oma. Aga söön ära ikka. Ja siis ma nüüd märtsi jooksul on see mul 3. raamat, mida ma loen. Ja ma loen seda iPadist, sest et paberkandjal lihtsalt seda ei ole mitte üheski raamatukogus. Ja mingi järjekord on niimoodi, et ma olin vist 12. Siis ma leidsin selle raamatu hispaania keeles online'is. Ja see oli muide Tallinna keskraamatukogude listis. Ja mõtlesin, why not? Ma siis proovin lugeda hispaania keeles üle mitme aasta mingisugust raamatut. Ma ei tea, palju mul loetud on praegu. Oskan 4 lehte. Issand, siin on 482 lehte. Okei. Võib-olla veel liiga suur ettevõtmine. Aga siiamaani ma nagu
kõikidest sõnadest ei saa aru, aga ma saan nagu aru, mis toimub. Et mis see kontekst on ja kõik see. Et sellest on ikka möödas kõvasti üle 10 aasta, kui ma viimati soravalt hispaania keelt rääkisin või nagu üldse sellest suhtlesin. Et jah, 2014 ma lõpetasin siis Tallinna Ülikoolis hispaania keele ja kultuuri eriala ja põhimõtteliselt oligi kõik. Ma ei kasutanud seda, no vahel töö juures, kui oli vaja hotellidesse helistada, aga muidu nagu mitte väga. Vot, et selline ettevõtmine. Ja tegelikult ma panin ennast ka ootelisti selle sama raamatu. Ma ei olegi mainin, mis raamat see on. See on siis Frida McFadeni Koduabiline. Ma lugesin Koduabilise saladuse läbi. Selle raamatu lugesin läbi. Ja nüüd on siis see Koduabiline. Et jah, selle ma panin ennast sinna audioraamatu järjekorda, mis on eesti keeles. Et selle peaks nagu kiiremini saama kui paberkandjal. Ehk siis ma arvan, ma teen niimoodi, et ma loen selle hispaaniakeelse läbi. Ja siis hiljem, kui on saadaval see audioraamat, siis ma kuulan selle, siis mul on nagu täiesti, ütleme siis sõna-sõnalt. Siis mul on nagu täiesti kõik arusaadav olnud. Aga jah, see on siuke enda proovile paneks, siis ütleme niimoodi. Aga ma veits loen, küll saab kohe 9 ja tegelikult ma peaks kuskil poole tunni pärast Tripoli kõua minema. Ja siis juba magama. No ei puutu. Ei saa rohkem hakkama. Või midagi öeldagi juba Sonja. Sonja juba ütles teile tšau. Täna on nii uimane olek ja ilm, et ma ei tea, ma kuidagi ei jaksanud seda telefoni võtta ega midagi rääkida teiega, kuni siis praegu kell saab 11 varsti. Aga ega meil midagi olulist hommikul ei toimu, nagu ikka jalutus ja söömine ja selline värk. Aga ma hakkan siis seda pastat tegema, mis ma eile ei teinud. Mul on siin juba ära lõigatud paprika ja sibul ja ma ei tea miks. Mul on tuunikala tomatikastmes. Ma ei saa aru nagu, kes ostab tuunikala tomatikastmes. Ju siis mina kogemata ilmselt. Ja vahet pole, annab rohkem maitset siis, eks ma teen ära. Panen makaronid keema ja tuleb ahjupasta ühesõnaga. Ja mul tuleb ema umbes tunni aja pärast siia. Jääb Sonjaga, sest et täna on nii külm õues, et jalutama keegi ei taha temaga minna. Ja siis ema ütles, et okei, et ma tulen sinu juurde, paneme ta rõdule magama ja ma lähen täna näohooldusesse. Ma lähen Tallinna teeninduskooli, kuna esiteks seal on head hinnad, teiseks ma saan ikkagi lõõgastuda ja nägu saab puhtaks ja munnatatud. Ja kolmandaks, nendel õpilastel on vaja praktikat. Ja siis ma lasen enda näonaha peal praktiseerida. Vot selline päev. Meil toodi ka pampersid vahepeal, tellisin Abestorist esmaspäeval. Kuigi oli esmaspäev, siis tegelikult mingit erilist pakkumist neil polnud. Et jah, meil on nüüd püksmähkmed, et ma ei viitsi enam nende teipmähkmetega jännata. Nii, ma panen täiesti suvaliselt selle, mida sa sööd? Sibulakoor. Panen jah selle hunniku pastat keema.
võib-olla võiks isegi veel olla, ma ei tea. Ühesõnaga keedame ära, siis ma praen ära sibula ja paprika ja siis ma lükkan kõik need pluss tuunikala. Mis pliit peab sellist häält tegema? Pluss tuunikala, pluss kodujuust ja see nüüd on toorjuust. Kõik kokku ühele ahjunõule, segan läbi, panen ahju. Ma ei tea, kaua ta peab seal olema, mitte väga kaua. Ja siis mingi hetk panen juustu peale või tegelikult ma võin kohe juustu peale panna. Ja siis ongi, et kui juust on siuke sulanud, siis tripolikaussidesse ei lähe. Et kui juust on sulanud, siis ongi valmis, sest tegelikult kõik ju need koostused on kohe valmis söömiseks, et natuke sulatada seda toorjuustu ja kodujuustu seal. Aga jah, ühesõnaga ma hakkan tegema. Kõigil on nii ääretult põnev, mis selles kastis küll on. No, võtame. Vaata, mis siin sees on. Vaata. Sellisin neid ujumismähkusid ka. Siis siin on midagi veel. Siin on mingi väga hästi pakendatud. Oli mingi dušikeel, mingi üliodav, aga samas see oli selle Chemicfarmi oma. Et ma arvan, see on hea. Siidine käte- ja kihapesukeel. Ja siis, kuna ma sealt juba olin tellimas ja siis ma nägin, et seal on nõudepesuvahendid, siis ma ostsin ka nõudepesuvahendid. Ja kõige huvitavam on muidugi see karp. On Sonja või? Sonja? On huvitav. Siin on ujumispampud. Meil on nüüd 204 pampersit. Ja kui me need kõik mahutame, ma jumaldan seda, et Sonja kapp on nii suur, tal on nii vähe asju veel. Ehk siis kõik need pampersid. Okei, üks pakk mahub meil siia sahtlisse. Siin on siis üks pakk. Siin oli juba enne neid mähkusid, aga mahutasin siis ühe pakki siia veel lisaks. Ja teised 2 pakki lähevad siia peitu. Jällegi mingid põhjatud sahtlid on siin. Siin on teise pakiga. See läheb sinna kõrvale. Näohoolduses on käidud. Mega mõnus muinatamine oli. Aeg läks kuidagi nii kiiresti, ma olin mingi, mis asja juba ongi tund aega möödas või. Ma oleks tahtnud veel seal olla. Aga tagasi teel siis käisin läbi Petsitist ja mu õe sõbranna küünesalongist. Petsitis ma siis võtsin Tripoli toidu peale, tegin tellimuse esmaspäeval ja
ja täna siis jõudis see kohale. Et ma nii lootsin, et see sõnum tuleb sel ajal, kui ma olen seal pikutan ilupikutusel ja õnneks tuligi, et võite tellimusel järgi tulla. Ja siis salongis ma käisin sellepärast, et seal oli käru Soonjale, et siuke mõnusalt kokkuvolditav käru, mida kasutas veel mu õelaps, et see oligi mu õe oma, aga ta andis seda kasutada enda ühe sõbrannale ja siis nüüd ma võtsin selle, et Soonjaga kasutada seda. Et kuigi sellel Sibeksi vankri korvil on nagu ka käruosa, aga seal tuleb seda kangast vahetada ja need ilmad, nagu nad praegu on, et vahepeal on nii külm ja siis jälle järsku on mingi soe, et ma ei taha seda kangast ära vahetada käru vastu veel ja Soonja nagu mahub sinna korvi magama ja talle meeldib seal, siis on nagu hea variant, et mul on 2 nagu tükki olemas kohe käruna ja vankrina, et emba-kumba siis vastavalt ilmale on vaja kasutada. Ja noh, kui nagu järjepidevalt on soojad ilmad, siis selle Sibeksi müün maha ja jätame siis ainult selle käru alles. Aga ja praegu jalutan Tripoliga. Ema lasi ta toast välja, jooksis mulle siis esimesele korrusele vastu ja nüüd jalutan temaga siin. Ja siis lähme tuppa ja oleme kodus, et mul hakkas pea valutama vahetult enne, kui ma jõudsin sinna näohoolitsusse, nii et ma arvan, ma täna ei vlogi rohkem midagi, lihtsalt puhkan ja olen Soonjaga. Eile õhtul tuli lumi maha ja ma pean ausalt ütlema, et ma ei ole üldse selle vastu, sest et soe on ja peamine põhjus on see, et ma ei pea Tripoli-keppasid pesema. Nii et jah, kas siis täiesti kuiv ilm või lumi, need on mu 2 lemmikut. Käisime Soonjaga Stockmannis, sest et ta pidi nagu esimesse unne minema tegelikult täpselt sel ajal, kui me hakkasime sõitma, mõtlesin, ideaalne. Ja ei, ta ei jäänud. Ta küll haigutas ja nagu tundus, et kohe vajub ära, aga ta ei vajunud. Siis me jõudsime Stockmanni, mõtlesin, okei, eks ta siis jääb seal kärus magama. Ta ei jäänud seal ka. Ja tagasi teel ka jäänud magama. Ai, lõpuks jäi. Suht lõpupoole, jah. Ma veel tegin spetsiaalselt suurema ringi. Aga ta jõudis vist 6 minutit magada, kui me olime kodus. Ehk siis ma võtsin ta vankrisse. Jalutame siin 3 tundi on möödas. Ma arvan, natuke veel 45 minti lasen tal magada. Lõpuks laps oli 4 tundi üleval peaaegu. 3 tundi 45 minutit. Tavaliselt on 2,5 kuni 3 tundi maksimum. Et jah, no vaatame. Stokist ostsin siis liha ja ostsin ka kala. Teen talle kala. Ma olen pool teen talle ja pool praan ise endale. Ja ma peaks tegelikult veel minema täna neid riideid proovima, rahvariideid. Mulle just saadeti e-mail, et täna kella 5-ni võib tulla. Aga kui ma pean neid püreesid hakkama tegema, neid lihasid, siis läheb nüüd kiireks. Et ma ei teagi. Vaatan. No ma pean jõudma ära käia seal. Aga lihtsalt küsimus on selles, et kas ma lähen Soonjaga või ma viin ta vanemate juurde, et nad jalutavad temaga seal. Ma pean seda mõtlema. Ikkagi kiire kalkulatsioon, logistika käis peast läbi. Tulime siia Laki 16. Soonja magab ikka veel. Magas vankris, magab nüüd. Need on aeg ta üles äratada ja lähme siis vaatame need riided üle. Tänane päev on ootamatult sisutihedaks ja kiireks läinud. Ja nüüd on aeg süüa lõunat. See eilne pasta. Kauss on nii kuum, et ma pidin rätiku võtma. Ja see päev ühesõnaga läheb veel samas rütmis edasi. Praegu ma panin siis Soonjale juba selle pasika siin keema ja õhtul ma siis teen selle kala ära. Ma teen pool kala talle, võib-olla natuke rohkem kui pool ja siis endale ühe väikse tüki nagu õhtusöögiks.
sest et jah, ma tahaks ka kala, miks mitte. Vot, ja nüüd ongi, ma söön ära, siis on veel natuke aega meil siin kodus aega, tegelen Sonjaga ilmselt või noh, ta mängib siin oma ette hetkel ja teen selle liha ära ja siis lähme jalutama kolmekesti, Tripoli, Sonja ja mina, sest mul tuli jälle mingi pakk. Saab juba 2 varsti ja nagu see esimene päevosa on läinud nii kiiresti, nagu ma täiega naudin seda, kui mul on hästi palju asju teha. Päev läheb palju kiiremini, ei ole seda kodus passimist, mõtled, mida ma nüüd lapsega teen, kuidas ma teda lõbustan. Ja nagu kodus ka, kui ei ole midagi teha, nagu majapidamises ütleme nii, siis võib täiesti minust hulluks minna. Et mul juba see periood oli Šveitsis ja nüüd on siis see hetk või see periood, kus lihtsalt võimalikult palju teeme ja käime ja oleme. Et küll ma sellest ka üks hetk ära väsin ja siis tahaks ainult kodus olla. Ja võib-olla mitte, sest et suvi tuleb peale. Ja siis kindlasti tahaks veel rohkem kodust väljas olla ja Sonja siis juba äkki kõnnib ka ja tal on huvitavam õues. Nii et selline vägev, nagu natuke palju tõmblemist, aga samas mul on nagu nii hea meel, et seda arengut on nagu kogu aeg just Sonja puhul, et ta jaksab autos olla, et näiteks kas või sealt Mustamäelt me sõitsime tagasi terve pool tundi sõitu ja ma ei andnud talle lutti ja ta küll nutis vahepeal, aga need olid sellised väiksed jonnid, et üldiselt ta pidas nagu väga tublisti vastu ja mina ka selle nutva lapsega. Aga ootan, kuni see liha ära keeb, püreestan ära ja siis lähme jalutama. Kirjutasin naabrile, et kas ta tahab meiega kaasa tulla, et kas ta lapse uinak nagu sobib selle ajaga kella 3 paiku. Et me peame minema apteeki ja siis pakil järgi ja ta ütles, et et ma just hakkasin sulle kirjutama, et kas te tahate meiega tulla apteegi kaasa, et tal on ka vaja minna. Et saame siis ära käidud seal ja samas ka jalutatud, sest et me üritanud neile nagu külla minna mitu korda, aga kogu aeg on midagi kas vahele tulnud või siis uned ei sobi. Et tal on seal hästi pisike, 3-kuuseks saab varsti. Et muidugi seal magab tihedamini ja eks see unerežiim on ka siuke praegu nagu ta on. Enne kui me läksime siis naabriga kärudega jalutama, ma hakkasin tegema seda Sonja püreed, lihapüreed ja mul andis saumikser otsad. Nii et mul õde toob ema juurest uue saumiksri, sest et mul on vaja see liha ära teha ja ma tahan kala ka ära teha täna, sest ma ei taha seda homseks jätta. Aga siis see pakike, mis ma tellisin jälle Kids Bloomist. Tellisin Sonjale päikseprillid. Ma proovin talle neid pähe ka. Nii nuinukeses pakendis. Baby Mox. Siuke. Ja ma ei tea, mis suurus need on. Ma lihtsalt võtsin need. Et kas need üldse? Kui nunnud nad on. Ta kuidagi vaikne seal. Mida ta teeb? Sonja, mis sa teed siin? Ja siis pandi kingituseks kaasa meile sellised, need on siis taaskasutatavad, need siuksed, mis on nagu smoothie, ma ei tea, pakendid, et need on need samad, mis siis müüvad, ütleme siis need põnni ja mingid hipi ja kõik need siuksed, mitte püreed, aga jah, on püreed või marjapüreed ja sellised. Aga siia siis saad ise teha ja panna kaasa lapsele. Et minu meelest väga hea idee. Ma kunagi nagu nägin ka neid, aga ma ei mäleta, kus kohas muidugi. Aga jah, ma nagu ei ostnud neid. Et nüüd saime siis kingituseks
ja ootan täita Sonja. Ja, et siis 6+ kuud alates. Väga äge, et 40+ korda saab siis kasutada neid. Et minu meelest väga hea idee ja need on päris suured. Tunduvad nagu, või noh, need on kindlalt palju suuremad kui need, mis müüakse. Võt, sellised Sonja, meeldivad sulle? Muidugi meeldivad ilusad värvilised. Lähen proovime päikseprille ka. Sonja, oota. Näita ennast. Väga äge. Ei meeldi sulle vist need. Ma mäletan, mis ma teiega viimati rääkisin, aga me oleme nüüd kodus, õde käis, ma püreestasin nii kala kui ka liha ära Sonjale, kõik on külmkapis, valmis. Mul on selline hunnik kraanikausis. Jõhker. Aga õnneks nad lähevad kõik nõudepesumasiinasse, nii et ma üldse ei muretse selle pärast. Ja ma sain valmis oma õhtusöögiga. Peediküüslaugusalat, tatar ja siis see haug praetud muna ja riivsaiaga. Nii et ma hakkan nüüd sööma siin. Naudin oma õhtusööki, kell on kohe 6. Tänan sind, et sa vaatasid seda vlogi nii kaua lõpuni. Kui sul meeldis, pane like ja näeme juba järgmine kord. Tšau!